Haimena ze hegî mâ yi zai haimena ze Zeme News mansa ge kelum, namai ’ndi keu hezie 25 kum 2022, hemamai hegî gu Zeme News mansa, Zeme kone i ne haimena hangge pau gai de ra de lei. Indiaram ge namai ’ndi keu hezie 25 kum 2022 hemamai tingchon che 10 hi ge Indiaram gu President kachibe pui Draupadi Murmu kacheube pui ze pebâm ge teichu ze tei ’ntau gai de lei ze kacheu lei. Zai chi India gu President kachibe pui Draupadi Murmu kacheube pui ze tei ’nchu ze pebâm ge tei ’ntau gaibe luage chipaîme ramme ne hengeutewbe gene gimi puang 21 kap gai de lei ze kacheu lei. Zai Draupadi Murmu kacheube pui ze henai kum kum 2022 ge President of India hangge teichu ze ’ntau gaibe ge India gu President hangge heleiwangbe ge henai kum ze pak 15be de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge tribal kau ne India gu President tew gaibe ze Draupadi Murmu kacheube pui ne railang rei lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze Draupadi Murmu kacheube pui ne pakenabe ’mpuimi ruge India gu President pung gai, zai India gu President ruge Draupadi Murmu kacheube pui ne hena lang lei ze kacheu lei. Zai Pune ge small trainer aircraft kerei kahelibe neilimbe sia di ze crash tew ze ngaikeube gene ’mpuimi pilot pe tingkum 22 kau kahezam de lei ze kacheu lei. Zai chi neilimbe lungge ’mpuimi pe karunne pilot kau neilimbe kerei heli ze Maharashtra Pune District ge landing tew ze limkeu kakdaibe gene neilimbe ze sia di ze crash tew di de lei ze kacheu lei. Zai pilot ’mpuimi pe tingkum 22 kau pe zi ze Bhavika Rathod lei ze kacheu lei. Zai chi neilimbe sia di ze crash tew ze landing tewbe gene crash tew dibe gene chi ’mpuimi ze hezam di de lei ze kacheu lei. Zai melung rinnaibe sam Pune ge ’mpeu nung pe tingkum 39 kau pe peu gîmsing ku ne pe na ’mpuimi pe tingkum 7 kau ze kedui ’ndu hang dibe ziegene pe nâu ne policeme suage FIR tew gai bei ze chi ’mpeu nung pe tingkum 39 kau ze policeme ne wang ze nîm ni de lei ze sa lei. Zai pe pui ne policeme suage FIR lodge tew gaibe luage sa ze chi ’mpeu nung pe tingkum 39 kau ne pe na gîmsing kau ’mpuimi pe tingkum 7 kau ze kakeduibe ze kezingkeu gene kedui chu di de lei ze kacheu lei. Zai chi pe na ’mpuimi pe tingkum 7 kau ne pe peu ne pe dage tâ siabe tâtew ze kakeduibe rasam ramme pe pui suage pau gai bei de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram Gujarat ge kebui benai ketumpui lumpy skin disease gene pui 999 chai di de lei ze kacheu lei. Zai Gujarat gu Agriculture and Animal Husbandry Minister Raghavji Patel ne sa ze Gujarat ge district 14 ge kebui benai ketum pelane aipaube lumpy skin disease heraritpat tau dibe chang 37 pat chang di de lei ze kacheu lei. Zai Gujarat state ge pelane ketum benai kebui ze vaccine hengîm kap kai ze 2,68,008 kap kai ne lei ze kacheu lei. Zai Ukraineme ne Russiame gu gari ’mpuiki kerua pung kanruibe gari ’mpuiki ge bridge kaha bambe ze Kherson region ge Ukraineme gu missile ne kap kansia de lei ze kacheu lei. Zai Ukraineme ne Kherson region gari ’mpuiki ge bridge kaha bambe kap kansiabe rimba ze Russiame gu gimi kerua ramme zai Russia chipaîme ramme tanrui chi lak ra hanggene kap kansia kau lei ze kacheu lei. Zai Russia install officialme ne sa ze Ukraineme Kherson region ge chi bridge kaha ze kap kansia de lei acheu lei sedu chuna riâ chi kaha ze teitatew ze lamui rei lei ze sa lei. Zai USA gu President Joe Biden kacheubepeu ne sa ze Ukraineme hangge USA lam gene rangkâng benai herei kerua ramme nga dai gu de lei ze kacheu lei. USA gu President Joe Biden kacheubepeu ne sa ze Ukraineme hangge kahereibe ge nga gai ra hangge zai kahereibe ge teitatew ra hangge rangkâng 270 million dollar USAme ne Ukraineme hangge nga dai gu lei ze kacheu lei. Zai kahereibe kerua M142 High Mobility Artillery Rocket System medai pei gu lei ze acheu, zai 580 Phoenix Ghost drone du pei gu lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Ukrainian gu President Volodymyr Zelensky ne USA gu President Joe Biden kacheubepeu ze pesui yibe sam pei gai zai airunne mak ze USAme ne penui hangge herei kerua ramme nga beibe ziegene aipaube herei kerua ramme teitatew lu ze penui gu chipaîme gu ringting ramme ’nripat ku de lei ze kacheu lei. Zai Draupadi Murmu kacheube pui ze India gu President hangge ling gai zai pebâm ge teichu ze ntau gai makbe suage kedeireime je pa ne samhatbe sam ze haimena ngking sam gai zai pie nsam gai dai ra de lei. मैं मैं द्रौपदी मुर्मू ईश्वर की शपथ लेता हूँ कि ईश्वर की शपथ लेती हूँ कि मैं श्रद्धापूर्वक मैं श्रद्धापूर्वक भारत के राष्ट्रपति के पद का कार्यपालन करूंगी। भारत के राष्ट्रपति पद का कार्यपालन करूंगी। तथा अपनी पूरी योग्यता से तथा अपनी पूरी योग्यता से संविधान और विधि का संविधान और विधि का परिरक्षण, संरक्षण और प्रतिरक्षण करूंगी। परिरक्षण, संरक्षण और प्रतिरक्षण करूंगी। और मैं भारत की जनता की सेवा और मैं भारत की जनता की सेवा और कल्याण में निरत रहूंगी। और कल्याण में निरत रहूंगी। Aigene namai ’ndi keu hezie 25 kum 2022 hemamai hegî gu Zeme News ma ’nsa loi gai de lei. Pie gai nime zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei.